amachiritsa, amachiritsa, Yesu amachiritsa, Ambuye Yesu amachiritsa, amachiritsa, Yesu amachiritsa, Ambuye Yesu ndidotolo, ndidotolo, Yesu ndidotolo, Ambuye Yesu amachiritsa, matenda wonse amachiritsa, Ambuye Yesu. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lelo pa 18 February 2025, movie wachiponyeponye, subtopiki, kuipa kwa kusaona. Tuelenga mzaputa ziwili lelo. Mariko chapter number 10 ndi Mariko chapter number 8. Ndeti yambe chapter 10 ndikudzamalizira chapter number 8. Mau otsogolera chapter number 10 verse number 46. Bible likunena kuti Bartumeyi wakhungu wa ku Yeriko. Verse number 46. Ndipo iwo anafika ku Yeriko. Ndipo mene iye anali nkutuluka mu Yeriko ndi ophunzira ake ndi khamu lalikulu la anthu, mwana wa Tumeyu, Bartumeyu, wopempha wakhungu, anali nkukhala pansi mbali mwa njira. Ndipo pamene anamva kuti ndi Yesu wa ku Nazareti, anayamba kufuula ndi kunena, Yesu, inu mwana wa Davide, mundichitire ine chifundo. Ndipo ambiri anamunyamula kuti atonthole. Atonthole. Koma makamaka anafuulitsa kuti, inu mwana wa Davide, mundichitire ine chifundo. Wow. Ndipo Yesu anayima nati, muyitaneni. Ndipo anayitana wakhunguyo nanena naye, limba mtima, nyamuka, akuyitana. Ndipo iye anataya chofunda chake, nazunzuka, nadza kwa Yesu. Ndipo Yesu anamuyankha nati, ufuna kuti ndikuchitire chiyani? Ndipo wakhunguyo anati kwa iye, Raboni, ndilandire kuona kwanga. Ndipo Yesu anati kwa iye, muka, chikhulupiriro chako chakupulumutsa iwe. Ndipo pomwepo anapenyanso namtsara iye panjira. Chapter 8 verse number 22. Mawotsogana kuti Yesu achiritsa munthu wakhungu ku Betsaida. Betsaida 22. Ndipo anadza ku Betsaida, ndipo anadza naye kwa iye munthu wakhungu, nampempha iye kuti ankhudze. Ndipo anamugwira dzanja munthu wakhunguyo, natuluka naye kunja kwa mudzi. Ndipo atanthira malovu m'maso mwake, nayika manja pa iye, anamufunsa, uwona kanthu kodi? Verse 24. Ndipo anakweza maso nanena, ndiona anthu, pakuti ndiwapenya ayendayenda ngati mitengo.
Pamenepo anayikanso manja m'maso mwake, ndipo anapenya, nachiritsidwa, naona zonse mbee. Ndipo anamtumiza amuke kwawo, nanena, usalowe konse m'mudzi. Atate, ulemerero, matamando ndi mayamiko Jehova zipite kwa inu. Ndinu wabwino, ndinu wokonda, ndinu wosamala. Tabweranso pansi pa phazi lanu, tikukufunani. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Lankhulani Mulungu, mangilirani, phunzitsani, tidzudzuleni, tilangizeni, endi tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano. Mulungunso analankhula dzulo. Mulungu walankhula endi wamangilira. Mwana Mulungu, tili m'masiku oti ambiri ngamantha, ambiri ngosuzumira, ambiri angonena zinthu zimene sadadzone bwinobwino. Tili ndi anthu ambiri osuzumira. Kudziko kwadzadza anthu ambiri osuzumira. Tinaona dzulo ife Yohane amene ankadzichemera ekha kuti Yesu amandikonda, adathamanga waliwiro, wathamanga kwambiri, koma okayima panja pamanda, okayima pa khomo pamanda, ongochita chosuzumira koma mkati osalowa, ongochita chosuzumira koma sakulowa m'manda. Mantha, ukanenanji ngati m'manda sulowamo? Ukanenanji ngati mkati sulowa? Dele Afrika yadzadza ndi anthu othamanga ku chinyumba cha tchalichi koma sadalowe mu Chikhristu. Endi wopemphera osuzumira amazunza, azimayi osuzumira amazunza, azibambo osuzumira amazunza, amachitisa manyazi. Padzadza m'mipingo mudzi anthu dzosuzumira adzadza. Pagulupo pano zilipo zanthu zambiri zosuzumira. Mundimvaka, ambiri pankate pano ngosuzumira. Muli bwanji nonse? Ambiri pa men and women ngosuzumira. Pa Yesu ndi nkate ngosuzumira. Ambiri pa hand of God ngosuzumira. Wasuzumira. Ambiri pa Jesus izi gulupu limene ngosuzumira. Ambiri amene ali pa Yesu ndi ngosuzumira. Fuma gulupu ina mamba noti Yesu ndi nkuforokoza ena manguti Jesus is ndi pali Jesus. Magulupu amene mamba ndi Jesus alipo mbiri. Ena yamba ndi God. Ena God amapezeka nkati. Alipo ambiri osuzumira. Now, osuzumira sadziwa kanthu bi, osuzumira amazunza, osuzumira amakhala wambali zonse ziwiri. Mkati amakopekanamo, kunjanso amakopekanawo. Osuzumira ngambiri. All of our sons and daughters group alipo ambiri osuzumira. Masani ena osuzumira, madodha ena osuzumira. Timadziwa bwa satenga nawo mbali. Muli bwanji madodha zinonse? Masani nonse muli bwa? Adzadza wasuzumira. Adzadza amakhalanso atambwali. Zikhumbiso zawo zimakhala zoyipa. Pachalitsi kuchita kupasa manyazi. Pagulupu satenga nawo mbali. Ka ena ali nzochitika amangwe osuzumira, amangosuzumira. Endi zimene akuzona zomachoka kausanzake amene sali pagulupu. Kukuchitika zakuti koma sindingapange nawo. Sungapangedi ndi osuzumira. Sungasonkhe nawo ndi osuzumira. Sungathandize ndi osuzumira. Sungachitepo kanthu ndi osuzumira. Sukudziwa zinthu kufunikira kwake kwa zinthuzo, n'chifukwa chake sungapange nawo. Padzadza osuzumira m'mipingo.
osuzumira endi amazunza ine ndi mboni osuzumira pa gulupu amazunza kuzunza alipo olokutengana olokupanga follow program ukhoza phunzitsa mabanja satengana umbali osuzumira Ambuye akuthandizeni bwanji mulowe nkati mwa Chikhristu osati kumango suzumira Chikhristu mulowe nkati mweni mudziwe kodi Khristu amatani mudziwe chifuniro cha Mulungu pa ana ake mudziwe mapangano a Mulungu pa inu kodi mukudziwa ukalowa nkati umadziwa kodi pali mapangano anji kwa munthu amene adalandira Yesu ukalowa nkati zimene ukuzopa zisudzadziwopa udzadziwa chimene uli pamaso pa Mulungu koma wasuzumira amangopa zilizonse. Ambuye akulankhuleni lero tikunena kuti kuipa kapena kuti zotsatira zakusaona. Mwana Mulungu apanso pali katundu apali minofu biliva kusaona nkoipa. Kusaona ni matenda oipa kwa mpiri. Kusaona si kwabwino endi kusaona kuli zotsatira. Biliva munthu osaona safulumira. Munthu amene sakuona sangaende mofulumira. Amaenda pang'ono mwina ndodo yake ili m'manja tsiku lina mudamuona amene amaenda pang'ono endi malo omwewo amakhoza kwazungulira pa nthawi yayitali mtundu umene angaende osaona kwa 1 yawa. Biliva mtundu umenewo ukhoza kukhala wochepa kwambiri. Mwina 300 meters. Biliva sanitsutse singakwane 1 kilometer ayi amaenda pang'ono kupita mbali kubwerera kupita mbali nanga si amayamba ndi mtengoja. Biliva sindikusenjirira ndikufuna mumvetsa bwino message ya lero. Wosaona amakhala ndi mtengo m'manja kakhala uja woti amaenda yekha koma maendedwe yake sangafanane ni munthu amene akuona. Mtundu umene munthu waona auyenda 1 hour ndekuti wosaona mtundu umenewo akhoza kuyenda 5 hours. Chifukwa choti amapita chitsogolo amabwereranso mbuyo amapita chitsogolo amabwereranso mbuyo endi maendedwe amenewo amasamalitsa iye kuti 1 asaponde zosayenera kuponda asagwe asamenye mwala komanso asalowe nzenje. Chifukwa cha chimenechi amayesayesa kuti asamalitse maendedwe yake. Biliva kusaona kumachedwesa ulendo ndi matenda yawa ambiri achedwa khungu woimba kwaya koma wosaona amalalikira koma wosaona muvi wachiponyeponye mwadzadza khungu ambiri nkwaya mwadzadza osaona ambiri ali pa maudindo koma wosaona wakhungu. Number 2 kusaona biliva kusaona kumaluzitsa. Ukhoza kuluza zinthu ukhoza kupambana wina wache mwina atagwetsa ndalama apita koma chifukwa cha osaona ukhoza kudusa. Wina osaona mangwirora. Biliva ine ndaonapo anthu osaona aja akugweridwa ni mwana wang'ono. Tiyeni kuno akafika pena mwana uja ndamene amapempha akamapempha amaonesa mkulu wa mtali uja kuti ngakhale ndikupempha ndine koma ndikufuna kuti ndalama itithandize osaonayi. Ndipo anthu amampasa mwana uja ena 200 ena 500 ena 1000 ndikukamba ndalama zaku Malawi kuno ena 5000 ndikumpasa mwana uja moti sizonse zimene amampasa mkulu amanjera kureko pena khoza pasidwa mwana ndikunena kuti pano sadati pasi akhoza kumpasa anthu 4 nthawi imodzi akhoza kumpasa mkuluyi ndalama za anthu awiri.
moti ndalama zina akhoza kuyika kwina uyiswa sakuona zambiri zije zidusa akuluza wasaona amaluza olatati pali ganyu anthu paja pali mkotea kukumba madola okhaokha wasaona sapita nawo chifukwa sakuona sangasiyanitse kuti ndi golide sangasiyanitse kuti ndi mwala and sangasiyanitse haleluya zimafunika kuona. Chinthu china kusaona kumavulalitsa, kusaona kumaonongetsa titonse mwana Mulungu. Ena chifukwa chosaona daponda zobaya, ena chifukwa chosaona adagwera mbuna, ena chifukwa chosaona adakamenya mwala, ena chifukwa chosaona adavulala, adachoka nkono, adachoka miyendo. Kusaona kumavulalitsa ndi vuto kuli ndi kuipa. Kusaona biliva ndikadakonda kunena zambiri koma zitatu zitimangire pa message ya lero. Kuipa kwa kusaona umachedwa, kuipa kwa kusaona umavulala, kuipa kwa kusaona umaluza, umajeredwa. Kusaona biliva tamvera kuli akhungu ambiri opemphera lero, akhungu ambiri mu mpingo lero sakuona. Amaona kuti undi nsewu, akhoza kuona kuti ndi Baibulo, koma kuzimu kwawo ngakhungu. Endi anthu akhungu amayenda pamodzimodzipo, anthu akhungu amajeredwa, anthu akhungu ndikunena ndi wina wakhungu amachedwa ndikukamba ndi ambiri avulala. Kusaona kwa diso la mkati. Siku lina Ambuye Yesu afuna kuti atuluke mzinda wa Yeriko. Baibulo ikunena kuti adakumana naye m'bale wina dzina lake Bartumeyo, mwana wa Tumeyo, wakhungu wa ku Yeriko. Akamana kuti wakhungu wa ku Yeriko ndikuti akhungu adalipo ambiri. Akhungu ena ndi aku Galileya, akhungu ena adali mu Yerusalemu, koma wakhungu uyuyu ankapezeka mzinda uja wa Yeriko. Ambuye Yesu atatumikira atamaliza mu Yeriko dzoti akutuluka, wakhungu uyuyu akuti adamva chifukwa padali chikhwimbi cha anthu ambiri amene ankamperekeza Yesu. Padali wophunzira komanso timu ina amene inkantsata Yesu, ndi adamva Bartumeyo kuti gulu ikudusayi ndi gulu la Yesu, si gulu ya chipani. Bartumeyo adamva kuti gulu ikudusayi mpamene pamatchuka kuti amachirisa. Bartumeyo adamva kuti akudusapayi ndi Yesu mwana wa Davide. Nawo ngati athandiza anthu ena, adamva wakhunguyi kuti Yesu wa ku Nazareti amachirisa, Yesu wa ku Nazareti amaukitsa akufa, Yesu wa ku Nazareti amasintha nyengo. Nawo Bartumeyo adati no, sindikulola kuti Yesu adali kuno abwerere apite kwawo andisiyebe osaona. No, ndi gulu chali madusa ndi adayamba kufula Bartumeyo, Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo, Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo, Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Akuti anthu ambiri adamuyandikira nkumusa kuti khala chete, ukusokosa kwambiri, kuti sausantene sitikumvana ya munthu wakhungu ngatiwe. Yesu akufuna anthu amaso tete. Ikangomvanso kuti ukufulafula tithana nawe modzapa lidzanthu dzina zoopseza kwambiri. Biliva akuti anthu ambiri apa chigulu ichi kuphatikiza ophunzira timu imene inkatsagana ndi Yesu adamuza Bartumeyo chete. Adamuza Bartumeyo ukangofulanso tithana nawe. Adamuza Bartumeyo ukutisokosa kwambiri. Adamuza Bartumeyo ulenge umbwa anthu amaso, anthu amene akupenya Yesu maso libe ulipopopo, Yesu iwe. Ndi Bartumeyo adati no, ndikakhala chete ndikhalabe wakhungu mpaka nakalekale, ndikakhala chete banja langa lidzisaukabe, ndikakhala chete ndikhalabe wopemphapempha, ndikakhala chete mavuto anga satha, ndikakhala chete anthu adzininyozabe, ndikakhala chete ndidzichedwa ndidzifunabe wina wondigwira pa mkono, ndidziyenda malo amodziamodziwo. No, Yesu mwana wa Davide
chifundo mundichitire, chifundo mundichitire. Sindikusiya kufula, ndatopa ndikujeredwa. Sindikusiya kufula, ndatopa ndikuchedwa. Sindikusiya kufula, ndafulala, ndamenya miyala, ndagwambuna ine, ndimaenda ndekha. Inu simumandithandiza, zakudya zikusowa. Bwanji mukunena kuti ndikhale chete? Yesu mwana wa Davide, mundichitire chifundo, mundichitire chifundo. Ndimafuna ndilisekwere biliva kuli dziyanthu zimene zimaletsa ena kuti asakumane ndi Yesu. Ndimafuna dziwe chimenechi. Ziwanda zimabwera kukusa kuti khala chete, mizimu yoyipa imabwera kukusa kuti khala chete. Ulibe gawo chifukwa ndi wopanda maso. Ulibe gawo, Yesu ali ndi bize ndi amaso. Ulibe gawo, Yesu ukoza kunchedwesa. Ende amakuza kuti ukapitirizabe tikuonesa mbwadza tikuduwazika. Ukapitirizabe ndi Yesu wako ndikupemphera kwako kudusa m'mavuto. Ndimafuna ndikulimbikitse kuti fulabe, itanabe pa Yesu wa ku Nazareti mwana wa Davide. Usatope, ndikunena ndi mzimayi wina. Fulabe, fulabe, fulabe. Voice yako idzimveka. Akukuletsa fulabe, akukuyimitsa fulabe, akuchita chipongwe fulabe. Fulabe uitane pa Yesu wa ku Nazareti mwana wa Davide. Fulabe, adzamva kuyitana kwako, adzamva kulira kwako, adzamva, adzayima. Pitiriza kufula. Usamamvere dzanthu dzina dzikamakuza kuti ukhale chete. Haleluya. Bible ikunena kuti atafula Yesu adayima. Gulu yonse jande kuti Yesu adayima. Kuifa Yesu akayima, ophunziraso ankayima. Timu yonse jali yense osayenda. Adamva kuyitana. Adamva wina kumwitana. Ndinene poyera, believer, ukamwitana Yesu amamva. Ukamwitana Yesu amamva. Amamva voice ya ana ake, amamva kuti akufunidwa, amamva kuti wina kumwitana. Adayima. Ndi palibe adamuza kuti tiye nyalibe ntchito. Adayima. Mudzame Yesu adachita, atangoyima. Adauza omwe aja amene ankati khala chete aja. Yesu adatuma omwewo, iwe pita kamuza abwere, kamwitaneni abwere. Biliva ndimafuna ndikulimbikitse, pali anthu ena amene akuponda, pali anthu ena amene akupondereza, amene apangisa nyengo zako kuti zioneke zouma, amene apangisa kuti moyo wako kulukutike. Kumwamba akadzayima pa voice yako, kumwamba akadzakuyitana, adzagwirisa ntchito anthu amene amakudawo kuti akuyitane. Yesu adayuza omwewo, adamuza kuti khala chete, adatuma omwewo, kamwitaneni abwere. Amuna jata abwera, adamuza zinthu zina, ine zimandikhudza. Adamuza zinthu zina, akuyitana, limba mtima. Tamfana iwe mwana kuti Yesu atupite zata. Koma ona kuti bale akuyitana, koma limba mtima. Limba mtima, eni munthu ngosaona ana kuti akuyitana limba mtima. Ndekuti kapena kuchoka pano kuti ndikafike paliyepo pali dzenje, kapena kuti pali dzimiyala ndikhoza kudziomba, kapena kuti pali dzobayabaya. Akamati limba mtima autanthauza chani? Malo monena kuti bwera tiye ndikuperekeze. Akuyitana tiye, kapena kumgwira pa mkono tiye ndikuperekeze. Adafika paiye nkunena kuti limba mtima, akuyitana. Pali dzanthu dzina zoyipa kudziko kuno, ufuna upemphere, udzilimba mtima, kupemphera sungathe uli mwana. Inu akamwitana Yesu ali ndi kuthekera kwa Yesuyo. Ndiye Bible inena kuti Bartumeyu, mwana wa Tumeyu, pompo adavula chofunda, ng'amba chofunda kutaya. Andiyitana Yesu, sindikufunikanso chofundachi. Andiyitana Yesu, sindikufunanso ichi. Iye adangomva kuti pachoka voice ndi pati, atataya chofunda adangopita yekha straight. Nafika pali Yesu akuti ufuna ndikuchitire cha? Ndi adayankhala boni, ndilandirenso kuona kwanga. Yesu nati chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Haleluya.
pompo adaona Bible nakuti adantsara panjira, sadagwidwenso pankono, sadavulalenso, sadachedwenso, sadajeredwenso. Maso akatseguka udzadziwa dzenera kuchita mu Chikhristu. Kutengo wonse amene amativuta mu mpingo wakhungu kuvuta kwambiri, ukhoza kumpasa kuti tadya ndiwo izi, pamene akudya mwina muli nthuli, mwina kundzadzira mbale mumtima mwace amati ndi anthu amaso akudya bwanji, ngati ine wosaona andipasa zimenezi zokwana matiboni atatu chonchi, andipasa half chicken, ndi anzanga amene akuona ndi akudya nkhuku folofolo. Wakhungu amangoganiza zosayenera kuti sizikuchitika, wakhungu ngwakhungu basi. Haleluya. Kuipa pakusaona, oimpa bwaya koma osaona, ndi mkulu wa mpingo koma chosaona, ndi chintsogoleri koma chosaona, maso auzimu alibe, loro alibe, olovumbulutsa alibe, masomphenya alibe. Intercessor inde koma ngosaona, maso ache ngakhungu, kuzimu kwache ngwakhungu, amangona kuti ndi bread, iyi ndi banzi, uyu ndi sugar amaona, ndi nsewu, iyi ndi basi akhoza kuona, koma kuona ndi maso ankati alibe. Wakhungu. Bible nakuti ku Betsaida Yesu ali kumeneko akuti gulu lina la anthu lidambweresera wosaona, nampempha Yesu kuti munkhudze mbale. Bible ikunena kuti Ambuye Yesu adamgwira pa mkono wosaonayo ndikuchoka naye kunja kwa mudzi. Bible inena kuti Ambuye Yesu adalavula malovu ndikupaka thope ndikuyika m'maso mwace, kenako ndikusanjika dzanja kumpempherera. Atanena kuti ameni, adafunsafunso mbale ukuona? Ndiyo chakuti adakweza maso ake mwamba, nanena kuti ndikuona anthu, koma mmene ndikuonera anthu akuoneka ngati mitengo, endi mitengo yoyendayenda. Yesu nkumati sanachire uyu. Pompo adasanjika somanja nampempherera, nalengeza machiriso m'maso mwake. Yesu adamfunsa bwa ati pano ndiye kuti ndikuona zonse mpe, ndikuona bwinobwino. Poyamba ankaona anthu ngati mitengo, kachiwiri kakunena kuti pano ndiye ndikuona bwinobwino mpe. Endi ndipo khapa m'Baibulo pamene machiriso adachitika pang'ono. Ndimafuna ndilimbikitse wina, zidalembedwa kuti zitiphunzitse. Nthawi zina si pompopompo, nthawi zina timachira pompopompo. Yesu adayika malovu m'maso mwake, adamfunsa ukuona? Adayankha kuti mapenyedwe yanga sindikuona bwinobwino chifukwa anthu akuoneka ngati mitengo. Ndiye kuti machiriso awawa adachitika pang'ono. Ndilimbikitse wina wapemphereredwa, ziuchitika pang'ono. Adabusa sichikusintha chimamuna wanga, ziuchitika pang'ono. Adabusa pompaja mpaka na pano olokufunsiridwa dololo, ziuchitika pang'ono. Wina nkubati ntchito sindikulembedwa mpaka na pano chaka chachiwiri tamvera, ziuchitika pang'ono. Akuti sikufizi sikupezeka, utapemphereredwa, ziuchitika pang'ono. Chilimbikiso chango sataye mtima, khalabe pa mawondo, ndalirebe Jehova. Ndimafuna ndinene ichi, movie utamvera. Akadansiya choncho akwaona anthu ngati mitengo, zikedatha bwanji? Zikedatha anthu nkumaona ngati mitengo. Khungu anthu kuwaona ngati mitengo. Muganiza bwa akadati akufuna nkhuni kuti akakoleze moto weniweni, ndikuti malo mokatema mitengo yeniyeni akadatema anzake ndi sikwanja. Akadati afuna amange nyumba imafunika mitengo. Iye Yesu atankhudza ankaona anthu ngati mitengo.
akanadula kopya ena nkukhala mitengo ya ntchirija kumpeza wonenepa pomwepo ndi chibwanje kalekale nkhosi pa bwanja tini mtengo waukulu umene woyimisa nyumba achira inde aupenya inde koma kwaona anthu ngati mitengo dere ngodzadza mu mpingo wa Yawe lero wochiritsidwa maso awo osati kwenekwene amaona nzawo ngati mitengo alibe chifundo amaona nzawo ngati mitengo amaona nzawo ngati mtengo omangira nyumba olwadadi adandaule bwanja amamona ngati mtengo kuti kungogwadera ni mphepo Bible nakuti ati ndikuwaona anthu ngati mitengo koma mitengo yoyendayenda believer mkhristu wosaona mkhristu woona uniuni womona nzache ngati mtengo sangansamalire sinimadabwa ndi chinzimayi chopemphera koma sichokoma mtima bwa khunguyo amaona nzache ngati mitengo akhozovutika wina satenga nawo mbali wa khunguyo amaona nzache ngati mitengo ana masiya kuvutika sangalipire school fees bwa khunguyo amaona anthu ngati mitengo zoti mwana kuvutika sizikunkhudza zoti akusowa school uniform sizikunkhudza zoti gogo wina saka chakudya sizikunkhudza chikuchitika ncha khungu amamona wina ngati mitengo kuipa pakusaona bale wake wenewene akumona ngati mtengo sinimadabwa chimamuna cha mkazi wake koma chimatulukanso nyumba kagonana ndi ena mkazi wake amamona ngati mitengo ngati mtengo ngati si mkazi chimachoka nyumba chinzimayi kagonana mamuna wina mudzafa chakhungu mamuna wake amamona ngati mtengo samona ngati mamuna kodi nkhanza zina zibwanji ngopemphera koma nkhanza bwanja kukhapa nzake ndi lilime wosadabwa believer khungu akuona nzache ngati mitengo akuona nzache ngati mitengo kodi bwanja mangukhala mpaka mwabodza kumawombanitsa anthu believer samadabwe ngopemphera inde koma khungu amaona nzache ngati mitengo bwanja kupangisa grupu anthu ambiri kupanga left mkamwa mwacha sokoneza ngati pa grupu ino ina sinimadabwa khungu amaona nzache ngati mitengo achoneseda kuchira kuipa kwakusaona anthu umaona ngati mitengo fusanga nkumati nanga mitengoyo ankaiona ngati chani mundithandiza kulingalira ngati munthu akumona ngati mtengo ndi mitengoyo ankaona ngati cha nanga akaona mapiri ankaona ngati cha kuzunzana kwinako kukhomererana kwinako kusalemekezana kwinako sichinayi amarona ngati mitengo amarona ngati mitengo ena kamaima nkumati nyoza tikulalikira sinimadabwa khungu amarona ngati mitengo ndimafuna ndilimbikitsa wina ndiwe sekretale wabwino kwambiri adimini wabwino kwambiri mulaliki nzanga ntchito mayigwira mbusa mtumiki wodzozedwa koma kudusa mu nyengo zosekedwa nyengo zolalatilidwa nyengo zokhapidwa udzafuwa cha akhungu amakuona ngati mitengo imabenji ndilizekhwerere kusaona sikwabwinoyo fulirani pa Yesu mufule pa Yesu kuti khungu ichoke kupemphera kwayamba 1980 mpaka napanobe ngati kakhanda mu uzimu why pemphera khungu ichoke uyambe kuona zimene anthu akuona kuzimu siku lina Elisa adampemphera Gehazi chifukwa nkaona asilikali ambiri achalamu atazungulira nyumba ya Elisa nkonera mayi kalanga ine tafa adali masoka amaso aona chakudya ndiye Elisa adampemphera Mbuye muntsegule maso mnyamata wangayi aone ankhondo amene akutitetezera ati maso a Gehazi atatseguka mantha adanthawa wakhungu amaopa zilizonse wawina pompo wakhungu amathawiratu mbali ngatu mangolira pa zilizonse intercessor wantundu wanji wakhungu chonje ndi believer wantundu wanji osaona maloro doloro masomphenya kuzimu kukhala wakhungu kuzimu
saona muli phindu yanji nkupemphera iye saona, kodi nkusala kudya muli phindu yanji saona, kodi kupereka muli phindu yanji saona. Akhungu kuzunza chino nkupempha basi gairaniko akhungu amapempha kopya ende alibe manyasa. Akhoza kukupempha patsiku paja katatu, mama wakupempha, masana kupempha, madzulo kupempha, chifukwa saona kuti ndampempha kale. Khungu mundu londole mawa Atate kwa dzadza osaona lero mu mpingo pagulupo panonso alipo ambiri osaona. Atate mthandizeni mwana wanu pamene akufula poyitana pa dzina la Yesu, maso ake atseguke aone zimene anthu oyera mtima akuona. Mu dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.